Great, Scanner. So, Scanner, Yeah. So how yuh feeling now otherwise? I feel brilliant, yuh know, 100%. 100%. Yeah. And yuh a drink di Ensure dem, right? Yeah. And di herbs dem weh Snara bring come. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Yes, sir. Oh, Tata. Yuh spoil and things. Get him sort out, yuh know. Yeah, mi like dat. I lay down, I lay down. Yeah, bring some porridge fi yuh. Yeah, that's nice, man. Yeah, some plantain and cornmeal porridge. Mix together. And carrot. Nice, it's nice. Well blend. Yeah, man, it warm, so a di right time fi eat it, yuh know? Yeah. Yeah, man. Alright, then, yuh hear, Tata? Yeah. Yeah, man, we want seh thanks again, yuh know, Arthur. We haffi give di appreciation, yuh know. Yeah, thanks again, yuh know. Thanks a lot. Yeah. So big up di Dream Team. Yeah, and big up Unknown from Canada fi provide di porridge fi di elderlies, yuh know. Right, Unknown from Canada. Yeah. Send di porridge fi di elderly. So we want to say Yeah, yeah, man. Thank you, thank you, thank you very much. Yes, in everything we must always give thanks. Yeah. Yeah. Blessing and respect. Blessing, so, true. Thanks a lot again. Thanks a lot. Respect. Alright. Respect. Yes, Tata, young and fresh. 16 again. Alright. Alright then. Chilling. Yeah, man. Yeah, man. Respect now. Yeah. Yes, Kiana. Yes, likkle. Give thanks to life. Yeah. Let mi see. A like deh can. Eh? A like deh. If it boil like that? Yeah, so I want it more shine over to him. Oh, yuh want to go over to him? Yeah. Can bring it closer to him? Or this right there? Yeah, yeah, right there, so. So make it drop. From a long time I got done. Yeah, eh? Go outside. Yuh know him? Yes, Mr. Slaves. Yeah, Mr. Today I will move small around the gang, yuh know, but No. No, Rasta. Him work at Gleaner. Okay. Him work at the news, yeah. Pass through now and then, couple years ago, regular then. Yeah, man. Yes, Mr. Slaves. Your face nuh look strange neither. Your face look familiar too. I know the gang before him drop out. Ah, no. If I'm gonna touch you outside, I'll get Scanner. So, Scanner, Yeah. So how yuh feeling now otherwise? I feel brilliant, yuh know, 100%. 100%. Yeah. And yuh a drink di Ensure dem, right? Yeah. And di herbs dem weh Snara bring come and dem, so. And from di Ensure, how much Ensure yuh have left? Mine a run pon mi, yuh know. Me? Wait, what? Look at that, there's something around and pound too much Ensure, man. Yeah. I know what it's do. Dem a drink dem smoke, dem drink one, two. Yeah. Yeah. How much man drink, like, all two? I like him love it. Yeah, yeah, so dem thing deh really good, yuh know, 'cause Yeah, like, build him up. Build him up. So we go Let's give him then. We go buy some more things fi him as well too. We go buy some more. I buy another case as well, another two case of the Ensure. Yeah, and then the thing that it help build him. 'Cause him system need to build up. And I'm glad him seh him feel a much better. Yeah, 'cause him a rise up and a eat. Oh, yeah, get up and a eat. Lie down and a eat. Yeah, yeah. Hold up wid mi. A while ago, mi get up by miself. I tek up back di peanut dem and train a Ensure back. Okay. So yuh get up and a do it. So yuh put peanut inna di Ensure. Yeah. That's a good look. Yeah, man, that's really a good look. And mi have some donation fi yuh as well too. And mi also bring some porridge fi yuh. We have some porridge. One a di shop, some plantain and banana. Yuh drink dem all, plantain and banana porridge wid carrot. I see baby mother, I say wait fi mek porridge inna di morning time. Kid. Sharon. No, dat a Shelly. Oh, Shelly. Okay. So morning early, she wake up. So yuh nuh waan sit down up? Yuh waan sit down up and drink? And show dem weh yuh can do, yuh tell dem. Yeah, yuh waan sit down up? Show dem waan see weh yuh can do. Yuh seh give people a Wid di pressure tell like. But I put down there. 10 left. Yeah, I done it before him sit down up. Yeah. 10. So, alright then. Ease up when? So, scanner. How much left? 10. Di scanner go hard. Mi tell yuh. Di good things, yuh know, di best thing is about it, yeah, him a eat and him a drink. So yuh see, once him a do dat, him system will eventually build up back, because that's a good sign. Because if him never eat, dat be a problem. Yuh understand? So from him a eat, it's good. Yeah, nuh care how fast. Banana this. Yeah. Plantain. Carrot. And carrot. Vegetable porridge. Yeah. Yuh know, Marvin Morgan and Delgado, dem boil it. Marvin Morgan di baller. So, likkle. So now some donation towards scanner. So meanwhile, scanner drink him porridge, mi honor di donation. Yuh know, scanner. So we have $5,000 from Vina, from di USA, towards scanner. So tek it and count it. So that's 5,000 from Vina. Her name is Vina. Her name is Vina. Don't be shy, yuh know. Just seh, "Thank you, Vina. Hope your fruit basket never go empty." And yuh know, just don't afraid fi dat. Thank you, Vina. God bless you. Yeah. Scanner. Yes, scanner. X amount. X amount. And yuh also have, and di pull-ups dem. Di Pampers dem and everything. Yeah. Alright. So now $6,000 towards we can get him pull-ups dem. Oh, di wipes dem. Yeah. Pull-ups dem. This is from J Dell, from Canada. $6,000 from J Dell. Thanks, J Dell. All the best. Yeah, scanner, this is from J Dell, yeah? Yeah, J Dell. Thanks. Yeah. Yes, yeah. And yuh also have $14,000 from Party. Party? Yeah, from di UK. Scanner, $14,000. Front there. Thanks, Party. Yes, sir. So that's from Party from di UK. Yeah, Party. Yuh from Manama. And yuh have $8,000 from Michael and Angela from London. And this is fi buy Ensure. Yeah? Yeah, so yuh can go out and buy a case a dem fi him. And this is from Michael and Angela. Thanks, Michael and Angela. From London. From London. Yeah. Yeah, and likkle, this is $2,000 fi yuh from Party. Yeah, from di UK. This is, so that's for yuh, $2,000 from Party. Thanks, Party. And scanner. So yuh give thanks to di donor dem. Yeah. Weh reach out to yuh so far. Every time. Because yuh know dem see di need and dem really been touched by what yuh been going through. So dem a go continue do so, 'cause as mi seh, yuh see seh di help is needed, and di donors dem been watching and dem realize seh it's well needed. Yeah, so one, won't stop. We a continue try fi get di support fi yuh as much. Yeah? Yeah. Fi get yuh back pon yuh feet. And just continue di good work, see mi like how mi see yuh do, 'cause di eating, that's di best part. Di staff of life. So once yuh eat, it's a good sign. Yeah, and di part done already before it's coming later. Yeah. Ken a nuh play, Ken up di porridge. Yeah. It's good. But it also help yuh. Yeah, it also help yuh when yuh sit down up and drink it, yeah, fi yuh digestion. Yuh nuh really waan lie down too much. Practice a do dat. When yuh lie down too much, yuh stiff up. Just stiff up and mek it tek long fi sit down. Anyway, di cut just a seh mek him see, 'cause mi can sit up now, so when di cut get better, it a go stiff. But yuh lie down. Yeah. That mi never tend to leave di pillow fi di while and just lie down back pon di pillow. Yeah, yeah. And eat it food, put it down now. Yeah. So, mi waan yuh go get a case a Ensure fi him tomorrow. Yuh see mi, mi a go try and sort out some grocery fi him as well too. So, di more mi drink it, or yuh can get some one and two Supligen, yuh can mix it. Ensure and Supligen. So di porridge done. Nice. Mi like dat. Just continue wid di good work and just go and eat, see mi, and drink enough water. Yuh hear, Scanner? Yeah, man. Yeah, man. Higher heights. Everything a go alright. Likkle, just continue di good work, see mi, yeah? As I seh, just get di Ensure dem fi him and di Complan and di Pampers, pull-ups when needed, yuh know? And if yuh, yeah, and di glucose. So in time, everything will sort out. Yeah? In time, we can reach to film project, we can help him out sort out in here. Okay. And every likkle ting, yuh see mi? But we a try sort out di health wise. Yuh can buy a sheet fi him and dem likkle simple tings deh. Yeah, but a just di main ting a fi him food stuff, because yuh can see him condition weh him inna. Yeah. Yuh see mi, like, when it come down to di time when we can do it, yeah, we try and come and do it. Yuh see mi? But di donation weh dem send now is towards is him health. That's why dem send it. When anybody send money now fi buy materials or fi buy paint, then yuh can do so wid it. We a try mek sure seh him always have tings fi look after him health. Drink some water. Yeah, water pon di bed, yeah. See water deh. Who is water? My water. Oh, dat one deh done. Not really, but dem full up back already. Oh, yeah, yeah. Separate. Refill. Yeah. Alright, then, yuh Scanner. One love. Blessings, yeah. Yeah, man. Because, general, yuh know. Respect. Yeah, man, yeah. Alright, then, likkle later, yeah? Yeah. Alright, yes, look, tomorrow, 10 o'clock, yeah. Yeah. Wow. Oh, General, no? It's a good man. Yeah, man. Haffi be a good man, yuh know. Big up yuhself, Toto. Toto. Oh. From New York. No, New York. Toto from New York. Toto from New York. A good love. Yeah, man, Toto from New York. Whole heap a respect, yuh know. Yeah. Yeah, man, 'cause Amelia, yuh love it deh, see it, yuh know. Yeah. Yeah, man, two different color, yuh know. Two different color. Yeah, man, two different color. See dat color, yeah? Ital color. Red, gold and green, yuh know. Yeah, man. Bobo Hill, I love dat one, yuh know, Bobo Hill. Bobo Hill, I love dat one deh, man. Dat one, yuh know, yuh know. Yeah. One of the And dumpling pot over deh so. Yeah, grab a much. Yeah. Bramo, if yuh drop it, yuh haffi go run weh, yuh know, Bramo. Bramo, if yuh drop di pot, yuh haffi go leave Trench Town. Don't drop di Dream Team pot. Remember that? Yeah. So wi nuh want Bramo drop dat pot, yeah. Yeah. And him haffi go blame everybody. Yuh see mi? See it deh. So when I dumpling and ackee and saltfish. Yeah. Yeah, yeah. Price done. Yeah, man. Remy B. Cyaan see di roof gone. Wah dat? Party leg. New party, yuh know. 20 years. A di door dat yuh a cut out, Baga. Yuh a mark out di door. Yeah. Yo, yuh see dat? Yuh see dem Brumley yah? Dem back dem up. Just throw dem up. Shove dem out at the same time. Yeah. Yeah, less hassle. Yes, dem pon it. I drop the palm, but it's probably still have to put it. Plums and plums and plums. Diamond. Yo, brother. Come in, youth. Forward. Waan eat two plum. Di plum yah. Di plum yah. Free plum deh yah fi no dollar. Dis nuh need no salt, it nuh need no sugar. So plum yah. Come in. So we have a drink from Ras Diego, Love Life Music Works from Canada. Yeah. Yeah. Yeah, so this is Love Life Music Works from Canada. Yeah, Love Life Music Work from Canada. Yeah. Nuff love and nuff respect, yuh know. Yeah, glad fi di endorsement, yuh know. Yuh see we deh pon di building top, so we haffi keep di spirit high. Yeah. And ting, and get di work going. Yeah. So give thanks to di new year and di blessings. Nuff love and appreciation. Yuh understand? Yeah. Big up yuhself. Big up yuhself. Love Life Music. Music Works video. Love Life Music World. Big up yuhself, yuh know, and just keep it real steady, yuh know. A just one team, yuh know, dream team, yuh know. Yuh see? Yeah. Whole heap a love. Yuh understand? Big up yuhself. Heart a love. Tell Mister Ryan Neville seh we are. So, no, we nah talk to him now. Yeah, we stop talk to Ryan Neville now. Stop talk to him 'cause him a play a blind. Yeah. Yeah, yuh know, mi tell yuh how we gonna start do it. Instead of stay so, we gonna start turn it round so now. Yeah, turn it back. Yeah? Yeah, Builder. Show dem again your side. We start show dem. Yeah, so we don't even part. Yeah. Let me see. We a start. So we a do it. So we a start it sideways. Yeah, yeah. You know? So then we a start hide. For real, you see, anytime you start, do what you have to do. Yeah. We turn it back round. It don't have to be the alcohol, you know. You can donate something towards the contribution of the community. Even some nail. You understand? Even two nail. A pound a nail. Yeah. Something. Wire, something. That start show your face. Yeah. But until then. Until then. So big up yuhself. Yeah. Big up yuhself, Ras Diego. From Love Life Music Works video from Canada. Yo, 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 go on with him, man. See the driver there. Yeah, man. Go on. Thanks. Kino. Yo. Driver, sir. Kinda heavy, you know. So that's why I have to put two. So yours feels so different. Mine's so different, sir. It's heavy. It's a Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? K-Ray Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.